A tense standoff erupted at the Ananda Bazar Naka under the jurisdiction of Ananda Bazar Police Station on Sunday as a large group of commercial drivers staged a protest against alleged harassment and misconduct by a sub-inspector, Ripon Uchoi. According to the protesting drivers, the friction began when SI Ripon Uchoi detained a driver belonging to the ABR group. The drivers alleged that the officer was not wearing his official police uniform at the time of the intervention. This lack of identification reportedly led to a heated argument as the driver questioned the legitimacy of a police officer. The drivers claimed that Sunday's incident was not an isolated case. They asserted that there have been multiple prior complaints regarding SI Uchoi's behavior and professional conduct. Sating chwng boro ma phailai khe, naikhe ro chini bo Ananda Bazar jesuk bo chwng sopai tongnai rok bo gari. Hingkhe ro chini bo bazar o chwngno ro ma soya skade, chwng ma soya pai tongo. Acha, bro, nang nung nini kok bai so samdoi. Ananda Bazar to driver juda juda tongo, gari juda juda cholainai. Trio tongo, tuk tuk tongo, hingkhe juda juda gari cholainai tongo. Nang le mtwima gari cholainai ma dol? Chwng khe high speed. High speed cholainai dol. High speed. Acha, mangmi tini oro bodi khe nang grum thum khe thana bwskango asa huru chamcha khe asa lama chok ya khe wnglai pai ma tongo, abono sa sak. Tini o khe chwng bo matang chini high speed ma oro chwng twi pai ma chalokni tongmano. Abo khe achanak brang rong phaiya. Spo rong phaimi? Spono rong phai? Hingkhe civil dress bai se bo khano rong phaimi. Spo abo le? Bo chini second OC. Civil dress bai se bo khano skade. Mung de mai? Mung de mai? Mung ang yang tong mung. Mane bokti thana ni? Bo chini Ananda Bazar PS ni. Mung khe? Mung khe ang siyang tongo. Rupon. Rupon OC. Rupon OC. Rupon OC. Rupon OC. Osoi se osoi. Acha. Hinkhe puila o le brekhe brekhe wnglai thang klai? Puila o khe chwng no bo nai dekho. Chwng no samo bo matlab, ma bo kwrwi kos kade bo chu brang bazar ni angkhe YBA ni jesu staff rok kade. Angkhe brang chwng no bo bo khe brang bekuk meeting khe ba ma khe ba. Chwng no ma siya chwng no bo saya. Hingkhe chwng bo akhe khe brang bo saya khe ma khe chwng le khe ro chwng le ma tiya bo siya khe chwng le khe ro twi no chalok pai tong haskade. Ne rule bo siya ma bo siya khe brang brang sem sim sim se bek ma khilai ma salai bo chwng no le ma saya. Hingkhe brang jesu brang meeting khe tong bo chwng no le sa ma kausli. Acha. Hingkhe chwng le siya khe chwng le ro chalok chwng le chalok nai. Tre maha kau brom nang. Second OC le bung le uniform bai de na civil dress bai de? Bung le without dress bai se twi le. Bini half pant de na full pant? Half pant bo se twi le bung phai mo bo. Apo bung mai sa. Bung bak ya. Photo buye mai khe atung bung le khe rom twi nang tham se ha se bung se mani. Mane spono rom twi pher mi? Bikas no. Bikas. Bo khe. Acha. Ai bini msala no Bikas. Mang bo ye rom twi pher mi? Bono abo khe brang skang phuo ain khlemo tong phi bo. Boro tongkhe je matang rom tinangnai brang je khe bo. Abo se. Hakhe ain khemo tongkho brang ni. Hingkhe chwngno bo brang sai phiya. Brang bebu meeting khi tongma, ma khi tongma chwng le siya khe. Stromini huite ya. Chwng to siya khe ba chwng le chala chala tongnai. Rom twi pha second OC ne. Rom twi pha khe civil dress bai ne? Civil dress bai se. Civil dress bai rom twi pha. Civil dress bai le brang le niyom kroi. Brang le bodi khe ain kroi. Rong phain ma rong le brang le. Hingke brang bani abo dikhe rong phai tongnai nang brang le civil dress bai. Abo se. Acha, hingke to nang boro ro tok basik thong toni male high speed ni pa driver de klai? Pa high speed driver no. Acha, nang joto no ma sungnai ha. Roni misi nang civil dress bai rom hai sa ha. Nang thele mungha su proof, video proof, eke photo proof de tong je brang. Acha, chini thele to proof le kroi. Bo se apo CC bazaro CCTV camera tongo. Aboro naimiyo check khimayo. Mane totally uniform use khe mani. Chwngbo bo khe laruk maya skade. Hingke chwngbo jang jang chalok bi tong pa chalok. Acha, nang spo nuru je civil dress mane civil dress bai khe yak se sung salai me khe nang. Yak so sung lai me khe. Sa nuru. Lom nuru payo. Apo bung le tmai sai, poila o, poila o tmai sai. Direct se phaiye bo gari no twi nang phai direct se. Thapsu gari? Thai tham kao. Keha khe tuk tuk, keha khe keni khe high speed. Nang khe sudu high speed ma thokya. Trio high speed hingke auto tre tre trio rok mane auto tuk tuk rok phone. Tuk tuk bo tongo. Tuk tuk bo tongo mai chenche. Ma chali ansa pura jaga. Nagra di. Acha, acha nang le saha saha je mane nang brang je rule create khemo siya. Able bazar committee phongmayo roni NGO doctor rok phongmayo. Tre tre committee rok phongmayo. Able siya nang siya sahaba. Siya, siya. Mtwi ha rules and regulation no twiye, mtwi ma ain no twiye, majak ma khemaya hiye, emne cholaimoni bsing romya omde na, emne parking khemoni bsing romya omde? Parking khemoni bsing yo. Acha, no parking area wo ne? Acha, aboni bsing no parking area le aro je soi di moro le tong tong. Kroi, ma bo kroi, he. No parking kroi. Bosi bosi talo sa phayo, aro le no parking area. No parking area kroi. Tini bo ha nokha ta nwi tei bsing se bang no parking area ang sao. Bo bo ni lai ma sa sa sa. Abono ang samchu je jat bo hogra rok bo ma rok bo bazar ni jesu committee rok bo boite YBN committee rok bo ang sa samchu bo jesu nang jesu nang salai bo nang pang bo bo jong abono chwngno bo chwng driver rokno bo staff rokno bo chwngno bo sanai. Acha bole kwrwi bo announce khe mukrwi de? Kwrwi. Mane bo ha bo kwrwi, ang khe ajang bo saka o motor stand keha tongo, aro bo president ha pare, aro bo ha bo kwrwi. Mane brani kau khe, chono motor stand ni hoite ro aro parking khelaiya, ba aro bathok maya hin sakhe brang pho manai kamo. Ar deng ke nano kono information ya mo kwrwi. Mo ha kwrwi. No information. No information. Acha, brom nangni mung khe? Koren Jodia. Oh. Acha, nang le je oro auto ni, auto driver hini, trio driver hini, jake tuk tuk driver hini, nang le oro committee khamo rok tongo. Mane, syndicate manager ten je jama. Syndicate bo kwrwi jang chin khang le, ma kwrwi, je Santipur tham. Acha, brom nangni mung khe? Report by Sanjit Riang from Kanchanpur, Chini Khorang.